Nous ferions bien de dormir, Rufus. Si je n'ai pas mes 10 heures de sommeil, demain je serai une épave. Bonne nuit, très cher. Je vous embrasse. Oh, j'oublie tout le temps que vous êtes là-dedans. Ravi de vous voir aussi, Majesté. Oh, enfin. Papa, on peut savoir ce que tu fais? Non mais attends, tu dors dans le cachot? Non. Je rends parfois visite aux prisonniers pour leur remonter le moral. Il dort dans le cachot. Papa, espèce d'escroc! Eh bien bravo, tu nous as dit de nous montrer fort. T'es vraiment qu'à ça hypocrite. Eh, j'ai besoin de sommeil, d'accord? Il faut bien que quelqu'un règne sur ce royaume. Mais c'est Je suis fatiguée. Que se passe-t-il dans cette cellule? Rien du tout, on discute. Vous ne parlez pas des bruits nocturnes? Non. Non. Eh bien, certaines personnes dans ce palais doivent s'assurer que tout sera en ordre demain, alors. Tout le monde retourne se coucher! Pourquoi cette salle n'est-elle pas encore prête? Où est le chemin de table centrale? Vous ne savez pas que les fourchettes se placent à droite? On vous a élevé dans une porcherie? C'est exact, Majesté. J'ai été élevé dans une porcherie. J'ai dû me tuer à la tâche afin de pouvoir nourrir mes petits frères et mes petites sœurs. Je n'ai jamais eu le temps d'apprendre où sont la gauche et la droite. Oh, désolé. Ce n'est pas grave, Majesté. J'adore travailler pour vous. Jamais je ne vous parlerai de vos ronflements. Qu'on exécute ce traître! Oh non, non, je vous en prie, je retire ce que j'ai dit. Oh, le voilà!